Pamiarsa, ring sajeroning nglaksanayang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM skala mikro, Kota Denpasar mawatesin galah operasional pelaku usaha ring pepitu desa sane ngranjing zona merah, sangkaning COVID-19 wantah ngantos galah 8 wengi. Raris desa kelurahan sane lianan kawatesin ngantos galah 9 wengi. Parindikan inucap kabaosang olih Kabag Humas dan Protokol Setda Kota Denpasar sane sapisanan pinaka juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, I Dewa Gede Rai. Kawentenan pepitu desa kelurahan sane ngranjing daftar zona merah, luire Pemogan, Panjer, Pemecutan Kelod, Padang Sambian Kelod, Ubung Kaja, Dauh Puri miwah Sumerta Kelod. Tios matutang pamargin protokol kesehatan sane tegep, desa kelurahan sane ngamargiang PPKM skala mikro taler kauduhang antuk nyelehin indik panglimbakan kasus irika. Punika taler majeng samian desa kelurahan sane lianan ring Kota Denpasar, kaaptiang nureksain tur nyelehin pamargin prokes mangda becik. Selanturnyane indik kawentenan pasar tradisional sane ngadol pabuat esensial kantun sida mabuka salami 24 dauh. Sakadi mungguh ring rapat sane mabligbagang indik zona PPKM skala mikro tur pawentukan posko penanganan COVID-19 olih Pemkot Denpasar, kasarengin perbekel, lurah, camat miwah kepala organisasi perangkat daerah sane maprakanti ring Satgas Penanganan COVID-19 antuk virtual. PJ Sekda Kota Denpasar I Made Toya maosang, PPKM ring Denpasar ngawit saking riin sampun mamargi. Sakadi pawentukan Satgas ring desa kelurahan rumasuk kecamatan, saha taler banjar adat miwah dinas anutin Instruksi Mendagri nomor 3 warsa 2021 miwah Surat Edaran SE Gubernur Bali nomor 3 warsa 2021. Ring sajeroning pamargin PPKM skala mikro ring wewidangan Kota Denpasar, sampun kasokong antuk ngwangun posko tanggap bencana ring samian desa kelurahan. Nanging kawentenan posko inucap mangda taler kajangkepin antuk sekretariat tur nyobiahang pangruhan indik penanganan COVID-19. Anutin saking regulasi utawi data-data sane wenten ring desa miwah kelurahan puniki, pacang kadadosang pahan tetimbang ring pamargin PPKM skala mikro. Dane mapangapti malarapan PPKM mikro inucap, kasus COVID-19 ring Denpasar sida digelis nedunang. Widya Stuti, Bisnis Bali.